Семей қаласының тұрғыны Равынның алтын кілт акциясына қатысушылар арасында алғашқы пәтердің 30 жеңімпаз атанды. Пәтердің 30 ойыны Алматы қаласында жаңа Равын шоурумын ашу барысында өтті. Айта кетерлігі, Равын автокөлігін кез келген сатып алушының пәтер ұтып алу мүмкіндігі болды. Алайда бұл жолы Семей қаласының автокөлігі есіне бұйырды. Равон бренді Қазақстанда 2017 жылдан өз қызметін бастады. Осы мерзім ішінде аталмыш маркалы автокөліктер республика жолдарында тек жақсы жағынан ғана көріне білді. Шын мәнінде сенімді, қол жетімді, үнемді және жайлы көлік Қазақстан нарығында сенімділікке жетіп, сатып алушылар арасында лайықты сұранысқа ие болуда. С момента начала продаж Қазақстанда Равон бренд автокөліктерінің сатылымы басталған сәттен бастап жақсы жүріп жатыр. Қазіргі уақытта Равон брендінде Равон R2, Равон R3, Равон R4 модельдері ұсынылған. Бұл модельдер біздің әлеуетті клиенттерімізді көліктердің сапасы бойынша да, баға саясаты бойынша да толық қанағаттандырады. Бұл автокөліктер қолжетімді, сенімді. Қазіргі уақытта көліктерге кепілдіктер 3 жылдан 5 жылға дейін ұлғайтылды. Равоннан алтын кілттер акциясы ағымдағы жылдың шілде айында басталды. Семей қаласының тұрғыны Айнаш Саниязова 30 ойынның алғашқы жеңімпазы атанып, салоннан су жаңа Равон маркалы көлік алды. Алғашқы құттықтауды жеңімпаз Равон Моторс Қазақстан компаниясының акцияны ұйымдастырушыларынан телефон арқылы қабылдады. Ал 16 тамыз күні жеңімпазды Семей қаласындағы Равон дилерлік орталығында құттықтап, бірден Алматы қаласынан бір бөлмелі пәтердің сертификатын табыс етті. Құнды сыйлықты табыстағандағы қуаныш ерекше болды. Бұл түсінікті де, өйткені жаңа автокөлікті қолжетімді бағамен сатып алып, оның үстіне Алматы қаласындағы пәтердің иесі атану деген шексіз қуаныш екені сөзсіз. Рахмет көп, қуанышымда шек жоқ, жүрегім лүп-лүп етіп тұр. Осындай жетістікке әр Қазақстан жете берсін, әр қазақ елі жетсін деп тілегім келеді. Бай қуатты болайық, деніміз сау болсын. Рахмет көп. Сіздердің машиналарыңыз, өнімдеріңіз өте берсін. Мен сияқты клиенттеріңіз көп болсын. Сіздерге денсаулық тілеймін. Істеп жатқан жұмыстарыңыздың жемісін көріңіздер. Равон Моторс Қазақстан компаниясының өкілдері Алматыдағы пәтерлердің 30 ойындары сатып алушылар арасында ай сайын өтетінін атап өтті. Оған қатысу үшін ресми дилерден Равон автокөлігін сатып алу жеткілікті. Акция 2019 жылдың 31 желтоқсанына дейін жалғасады. Қазақстандықтардың автокөлік сатып алып, акцияға қатысуларына болады. Мүмкін Равонның келесі алтын кілті сізге бұйыратын шығар. Равон ресми дилерінің байланыс ақпаратын ravon.kz сайтындағы дилерлік желі бөлімінен көруге болады. Эльмира Жүсінбекқызы, Самат Секенов, Ернұр Қалелов, Семей, телеарнасы.